Aji la khobor koi dibo poila ase, the Economic Advisory Council to the PM report hisab te, Delhi tu hoile India la sobse dangor states aru union territories majot te per capita income hisab te sobse thun ase ena koa ase. National average 2023-24 la hisab te ase ena koa ase. Per capita income tu ki ase koile, ek saal te ekta state te nahoile ekta country te ekjon manu para per head kiman income kuribole parise average, nahoile kiman kamabole parise, kamaise, etu ke koi per capita income. To etu per capita income kineka olai koile, ek saal te nahoile specific time homoi majot te ekta country para kiman poisa income kurise, kamaise, etu para tai laga population kiman ase etu ke divide kure. Etu nisna kurina per capita income tu hoile per head kiman kamai kena ase etu olai, average, exactly nahoi. Etu ke koi per capita income. To etu la hisab te Delhi tu hoile India laga dangor states aru union territories majot te sobse thun ase ena koa ase. Delhi tu union territory ase, state nahoi. Aru etu la piche te tai laga next te Telangana, etu piche te Karnataka, etu piche te Haryana, etu piche te Tamil Nadu ase koa ase. Aru small states nahoile union territories majot te, choto states aru union territories majot te Sikkim tu sobse thun ase koa ase, etu piche te Goa, etu piche te Chandigarh ase koa ase. Aru sobse dukhia laga state, large states aru union territories majot te, dangor states aru UTs majot te sobse dukhia state tu hoile Bihar ase koa ase. Etu piche te Uttar Pradesh, etu piche te Jharkhand, etu piche te Assam, etu piche te Madhya Pradesh. Etu tu koa nishina per capita income hisab te hi ase. Aru choto states aru union territories majot te Manipur tu hoile sobse kamti per capita income majot te ahi ase koa ase. Hoile bi yate moikhan Nagaland nai ki hisab te ase etu janibo para nai. Aru West Bengal laga per capita income bi bishi saal piche te giri kena ase ena koa ase. Donald Trump ke koa nishina duibar morai dibole koshish kura la khobor paise. Ekbar tu hoile bunduk marise, kan te lagise, aru ja Sunday te tu hoile bunduk tu mare nahoile bi namare age te para thuri loise. To etu piche te tai poila public appearance te koise koa ase, hoi tai ke morai dibole koshish kurise aru duibar tai muribole te para bachise. Hoile bi tai koise koa ase, etu bi fake ase ki sobse influential aru impactful president logote hi eneka bunduk mare. Misha mishi choto moto leader logote tu namare. To moi bishi influential ekta ase aru etu bar laga election te moi olabole ase koa tu etu para bi janibole pari ase. Aru moi ekta capable leader ase koa tu etu para bi janibo pari ase eneka tai koise koa ase. Etu tu hoile ekta ekdam nahua laga khobor hunibole pari ase. US te ekta pastor para tu hoile church laga rest room te chupai kena camera thali na rakhi kena ase koa ase, aru tai etu manu khan laga video khan tu hoile lui thaki kena ase koa ase. Tai ke thurise koa ase, aru tai para admit kurise koa ase, hoi tai para ena camera rakhise koina. To tai ke nam phelai dise, aru tai ke arrest kurise ena koa ase. Kuntu Uttar Pradesh te ja ek moina age para wolf jungle laga kuta para olai na manu ke kha chagam kuri dia la report hunibole pari ase. Atjon manu ke nishina morai dise etia tak, aru bishi manu ke chagam pai dina ase. To etia bi ekta manu kha laga wolf tu hoile thuribole napari na ase koi. Ena time te UP laga forest officer para koa ase, tahan etu maiki kuntu jungle kuta laga maiki thuri na rakhi ase, tahan para panchta nishina thurise koa ase etia tak tu hoile. To maiki kandia laga hala kura laga etu nishina la tu hoile recording kurina etu hunibole di ase koa ase. Etu ekta bera la tu hoile ahi dibole. Hoile bi etia tak etu thuribole napari kena tahan thuribole koshish kuri ase koa ase. Aji Wednesday din te Congress para tahan laga leader aru leader of opposition logote open threat dia morai dibole karne openly threaten dia opor te police complaint thalise ena koa ase. Aru tahan para tu hoile BJP khan logote apni khan laga party leaders khan ke samjhai na control kurina rakhibi ena koa ase. Aru tai laga party aru allies khan koa ase. To Shiv Sena laga MLA Sanjay Gaikwad para bi announce kurise, Rahul Gandhi laga jipa tang kun para kati dibo, 11 lakhs dibo enaka tak bi koise tai para. To etu Shiv Sena etu BJP la alliance ase. Etu piche te Shiv Sena laga MLA ke tu hoile Maharashtra police para book kurise koa ase, tai against te FIR thalise enaka koi ase. Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari para tu hoile ja kali Tuesday te etia national highways khan bana te agencies khan, contractors khan, kun khan involve kuri ase, etu khan para bhal kam nakura laga opor te tai awaz uthai ase, criticize kuri ase. Aru tai para koa ase, etia tu hoile tai nacharibo ena koa ase, kun laga agencies nahoile contractors khan para rasta bhal para nabanabo national highways, etu khan ke blacklist kuri dibo ena koa ase. Bhal kura khan ke hi contract tu hoile dibo, aru etu bia kura khan tu hoile blacklist kuri dibo, etu khan contract te participate kuribole nadibo enaka koi ase. Japan te ekjon manu para tu hoile tai laga maiki ke din te hodai 100 para opor 100 nishina prank calls kuri thakina ase koa ase. Etu piche te maiki para complain kura piche te tai etu mota ke arrest kurishe koa ase. Etu maiki ke harassment kura laga ase na koa ase, etu nimite arrest kurishe koa ase. Matlab 100 bar nishina din te maiki logote tai call kuribo, eku kotha bi nakobo, call kurina rakhibo, call kuribo, eneka diktar disturb di thakia koa ase. To etu mota toh hoile bishi insecure thakishe koa ase, tai laga maiki toh hoile dusra mota, dusra manu logote kotha kuri ase wala, nahoile dusra logote kotha kura jealous feel kurina, suku julina kuri thakina ase eneka koa ase. Hoile bi dusra tarika para tai give up nakuri kena eneka harassment di ahi jaise, din te 100 bar nishina prank call kura tu, etu nimite tai ke dhurishe koa ase. Tupperware tu hoile apni khan sob manu para jani thakibo, specially baba ama khan, baba tu rakhi thakibi, ama khan aro maiki khan para tu jani thakibo. Etu tu hoile bishi purana laga company ase, hoile bi etu bankruptcy file kurishe. Ekta company bankruptcy file kura matlab tu hoile, etia tu tai loan lua laga, bank logote para loan lua kishim etu khan derabole napara hoishe, tai laga company run kuribole napara hoishe, aru tai laga employees khan, tai bhitor te kam kura khan logote tankha dibole napara hoishe, operate kuribole napara hoishe. Eneka time te bankruptcy file kure. To 78 years purana American laga company ase Tupperware tu hoile. Hoile bi 700 million US dollars debt ase. Matlab, baki ase, derabole ase. Bank logote nishina, nahoile lenders khan logote. To kun khan para tahan ke poisa dishe company logote, etu tahan ja olop sal para aro moina para bishi kotha tu kuri kena ahishe, kina kurina etu recover kuribole paribo. Hoile bi etu napara hua nimite bankruptcy file kurishe ena koa ase. Etia tu hoile etu la company tu hoile bon hoi jai ase. Bankruptcy file kura piche te tu hoile etu company tu manu para kinishe hoile kini lobo, etu piche te kiman poisa derabole ase etu derabo, nahoile etu kina nai koile company laga dhun ki ase, building kishim sob saman machine khan pura tu hoile bikabo aru etu para derabole thake tu derai dibo. Etu nishina koi bankruptcy tu. Prime Minister Narendra Modi led Union Cabinet para One Nation One Election proposal ke approve kuri dishe koa ase, aro etia upcoming winter parliament session te etu laga bill bi introduce kuribole nishina ase ena koi ase. One Nation One Election laga maksad tu hoile India te Lok Sabha laga aro State Assembly laga elections khan simultaneously lobole laga maksad ase. Etu para poisa bishi save kuribo aro etia election laga kam te nabirabo department khan, government khan, aro etu para tu hoile poisa bi bachabo aro development te etu kam laga productive te improve kuribo, modot dibo eneka koi ase. Hoile bi etu laga bi koa nishina bishi disadvantage khan bi ase. Ekta tu hoile pura India te ekbar para eneka simultaneously lobole kura ase. To nation laga opor opor laga, pura country laga hi bishi importance dibo aro regional party khan laga aro regional laga etu problems khan ke tu hoile ignore kuribole pari ase aro iman importance nadibo pari ase. Ena bi bishi awaz khan uthai ase, hoile bi etu tu ji ji hoile bi implement kuribole laga khobor hunibole pari ase. To etu matlab tu hoile etia tu alag alag states khan kotha kotha ekbar para sob states laga election naloi. Ketiaba charta, panchta, choita states laga election lobo, olop gap kurina dusra state laga lobo eneka. Aro state assembly aro Lok Sabha election tu ketiaba eki logot naloi. Hoile bi etia tu hoile state assembly, Lok Sabha election etu pura tu hoile ekbar para, ek din para ena nahoi, hoile bi simultaneously kotha kotha ek hapta bhitor te para hi khotom kuri dibo. Moina bhitor te para khotom kuri dibo. Eneka laga koi ase. Report hisab te koa ase, Japan laga centenarian population tu hoile 95,119 tak uthi kena ase, nahoile bunji kena ase koa ase. Aro etu majo te 90% tu maiki khan ase koa ase. Matlab, Japanese khan Japan te 100 sal bunja nahoile 100 sal para opor manu khan 95,000 para opor hoi kena ase ena koa ase. Japan te koa nishina bishi lamba umur thakia manu khan. Aro dunia te sobse lamba umur thakia country majo te Japan bi ekta ase. To tate manu janam pa tu kamti aro bura buri khan umur bishi thakia khan hi bishi eneka hoina ja time te eneka 100 sal bunja nahoile 100 sal para opor manu khan 95,000 para opor hoi kena ase eneka koa ase. Ena time te Japan te bi etia bishi problem te ase ena koa ase. Kile workforce kam kura manu jawan chokri chora khan kamti ase. Etu karne Japan laga economy te bi bishi pressure jai ase etia eneka koi ase. Ekta study kura hisab te janibo parishe koa ase, 3601 chemicals khan nishina food packaging te para manu la gao te ja thakia tu hoile paishe koa ase. Etu majo te para 100 nishina tu hoile health nimite, gao nimite bishi khatara laga concern koi ase. Matlab 3600 nishina chemicals khan kishim kishim etu ready made laga kuntu kha laga thake, packet khan moikhan kini na khai thake, kishim kishim etu nishina khan te thalia use kura la koa ase. Iman chemicals use kura majo te Exo nishina chemicals khan toh hoile gao nimite bishi khatara ase ena koa ase. Lebanon te bishi khatarnak pagers blast wala khobor hunibole pari ase. Tate 11 manu ke nishina morai dishe koa ase aji sham tak. Aro kunba la report hisab te 3000 koa ase, kunba 4000 koa ase, 3000 para 4000 majo te manu jakham pai kena ase ena koa ase. Etu pager tu hoile ki ase koishe koile, walkie talkie nishina ase. Hoile bi walkie talkie te tu hoile duijon manu walkie talkie dhuri ase koile, apni para bi koile tai bi hune, tai para koa bi apni bi hune. Hoile bi etu pager tu hoile khali one way communication device hi ase. Kotha kotha etu sipai khan, Hezbollah laga sipai khan para dhuri na ase, Hezbollah laga sipai khan ke dhuribole di ase. Takhan laga sap khan para order dishe koile, takhan para tu jawab dibo napare, eku kobo napare, takhan laga sap para ki order di ase, etu hi manibo. Eneka khali one way communication laga hi. Kotha kotha apni incoming hi thakina phone dhura nishina bhabibi, outgoing nathakina. Etu nishina laga ekta ase. To etu tu hoile Lebanon laga alag alag jaga te phutibole dina ase. Etu Israel para ase ena koa ase, Lebanon para tu Hezbollah khan para tu Israel ke blame kura ase. Etu phutia para iman manu murina ase koa ase, aro iman 3-4000 manu jakham paina ase koa ase. Ekbar para etu Lebanon laga alag alag jaga te phutibole dia laga koa ase. Etu tu hoile choto moto nahoi, aro Israel para kuribole napare laga ki ase ena manu khan etu hoa piche te bi bishi lekhia baji kuri ase. Hoile bi Hezbollah khan para koa ase, tahan para bi nacharibo ena koa ase. Etu laga punishment, etu laga saza tu Israel logote tahan para bi dibo eneka koi ase. Aro Iran para bi Israel logote criticize kuri ase etu la opor te, etu tu hoile terrorist laga act ase, mass murder kura laga ase eneka koi ase. Aro Hezbollah khan para Israel laga kam etu ekdam thik nathaka la tahan kam kurishe, public khan bi bishi jakham paishe, nahoile public bi murishe, Hezbollah khan hi nahoi na, etu nimite tahan etu nacharibo ena koa ase. Aro Hezbollah khan para etu bi koa ase, Gaza te tahan etu Hamas logote support kura para etu koa ase. Hoile bi eneka hoile bi etu nishina deadly pager blast wala bawajud bi Hezbollah khan para Gaza ke support kura nahoile Hamas ke support kura tu hoile narukibo ena koa ase. Aro Hezbollah khan para aro Lebanon para tu hoile etu te US bi involve ase, US laga hat bi ase ena koa ase. Hoile bi US khan para etu laga tahan eku najane, tahan yate involve nai ena koa ase. Aro Egypt aro Jordan para bi warning di ase, Gaza laga halat tu enekai bia bia hoina jaise koile halat bishi bia hobo aro war tu hoile dusra jaga te bi lagina phelai na jabo pare. Etu nimite jaldi Gaza te ceasefire anibo lage koa ase. Aro West Bank te bi kuntu Israeli army khan para bishi khatarnak janleva operation lo ase, etu khan tu rukhibo lage. Ena hua nai koile etu par kurna larai tu hoile dusra country te bi phelai na jabo pare ena koa ase. Aro Israel para koa ase, etia tu hoile tahan para Hezbollah khan ke tahan logote attack kura te para takar dibole rukhabole la tu hoile war laga ekta goal hoise ena koa ase. Etia kunba jaga te para Lebanon laga border te Israelis khan tu hoile tahan Lebanon khan para attack kura nimite nijor ghor jaga charina jabole lagise, khali kuribole lagise. To etia tu hoile Hezbollah khan ke tahan kina kurna hatai dibo tate para, aro tahan ke takar di kena etu tai laga citizens khan ke nijor jaga ghor te aro pathai dibo. Etu tahan la war laga ekta maksad hoise ena koa ase. Aro Russian President Vladimir Putin para tu hoile Russian army tu hoile, Russian laga sipai tu hoile China piche te dunia te second largest kuri dibole nimite tai laga sipai ke order dishe ena koa ase. Aro ajikali Ukraine te Ukraine khan para Bucha witches koina ekta olai kena ase koi. Kuntu tu hoile 100 nishina maiki khan ase koise, volunteer maiki khan, 19 years para 64 years majo te maiki khan ase koise. Etu khan tu hoile anti drone mobile air defense unit ase koise. Khali pura maiki khan ase 100 nishina, aro etu khan laga kam tu khali Russia laga drone ke mari kena girai dibole hi ase koise. Etu khan para bishi Russia laga drone khan ke mari kena girabole pari ase ena koise. Aro Germany para tu hoile warning dina koise, judi Ukraine tu hoile Russia la hat te jaise koile, Ukraine fail hoise koile, Putin para tu hoile Moldova kuntu bi Russia aro Ukraine laga osor te choto country ase, etu bi tahan chini lobole koshish kuribo eneka koi ase. Aro UK laga Ministry of Defence khan para koa ase, tahan laga intelligence hisab te bhitor te para janibole pari la hisab te Russia tu hoile 6,10,000 nishina etu bar la war te noksan hua nishina ase, aro noksan hobole nishina ase koa ase. Russian laga sipai khan muria laga koa ase. Ukraine tu etu para bi bishi manu murise, sipai hobi nahoile civilians khan hoile bi, khali Russian laga sipai ekla bi koa ase. Aro India laga oil minister Hardeep Singh Puri para koise koa ase, India para tu hoile Russia laga crude oil kuntu dam komti para kini ase, Russia para discount para di ase, etu tu hoile continue lobole koshish kuri ase. Western countries khan para alak alak para bishi pressure dia la bawajud bi continue kina lobole bhabana kuri ase ena koise koa ase. Aji laga khobor iman thakishe, moi apni next video te log kuribo. Apni sob manu bishi khushi kurina prarthana kurina thakibi, aro moi nali nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kok nalem.